Un saludo desde Den Haag. Mi ta bayendo awor aki un invitacion cu mi a ricibi den cuadro di Koninkrijksdag, cual lo ta dje sinku di december. Na mes momento mi ta duna un reaccion cortico riba e reunion cu tuma luga ayera den sala di Parlamento, caminda cu Minister President a bin duna un presentacion riba e parti di Arubahuis su investigacion administrativo cu el a laga haci. Ta hopi conoci cu nos fraccion di mas a pidi p'e rapport aki fei basta luna caba y awor nos a haña sa y henter pueblo a haña sa cu e rapport tabata cla caba pero cu ta Minister President kier a haci supuestamente mas investigacion hunto cu Departamento di Recurso Humano caminda cu lo a constata cu tin violacion di diferente bo por bisa aspectonan di ley di contabilidad. A constata cu tin desviamento di e caso kinan di destaho publico su procedura, un cantidad di asuntonan cu a wordo splica cu normalmente bou cualkier circunstancia ya caba lo wordo entrega un keho sea na Landsrecherche sea na Ministerio Publico y mirando for e modus operandi cu Minister President a handle e caso aki e ora si tin cu conclui cu tur caso den futuro Kaminda ku un polítiko òf un ámtenar haña su mes ta hasi fraude, ta hasi fraude òf ta kometé mal uso di su funshon, promé ku esei e ta haña chèns pues, den e kaso aki ora ku ta algu finansiero, pa e paga bèk, pasobra ta lei pa un, lei pa tur. I men den futuro asina ta e modus operandi ora, tur ta haña un òndersuk, bo por bisa atministrativo promé i despues nan ta haña chèns pa paga bèk. I despues ta bai wak si tin aspektonan penal. Kuminsá tur ámtenar ka pasa den tipo di kosnan asina aki, a haya mes ku kasonan bo por bisa penal. Nan no a haya chèns na promé instante pa regla ningun asuntu, ke men e ta algu ku ta lanta hopi pregunta. Na mes momento mi ke bisa tambe el a para bira un modus operandi di gobièrnu. Nos a wak esaki den kaso di bin parlamento pa eksonerá diferente ministernan. Exonerá Minister Glenbert Croes pa kasonan di fase, ku tambe ta tin un CAD rapport, un o dos CAD rapport, ku kasonan kaminda ku no a bai bon, kontra lei. Nos a wak ku Minister Ruiz Maduro, Minister Maduro den kaso kinan, Xiomara, kaminda ku den su kaso e tabata ku overbruggingsuitkering. El a laga paga sumanan ku no ta poni den lei ku por a wòrdu pagá e momento ei. I awor ki nos ta wak a sosodé den kaso di Arubahuis. I no esei so, nos ta wak tambe den kaso di eks minister di mep kaminda ku un suma di mas ku un mion florin ta wòrdu pone awor den un lei pa tambe bai eksoner'é pa algu di kasi binti aña pasá. Ke men tur e responsabilidatnan bo por bisa di e polítiko, di e mandatario, de kaso kinan ta wòrdu práktikamente kitá, limpiá i e parlamento de kaso kinan ku su djesun parlamentarionan ta aprob'é. I mi ta kere ku esaki ta algu ku ta kompletamente kontra e pensamentu di integridat ku gobièrnu akinan a bin ta propagá. Awor aki mi ta bai drenta pa invitashon ku mi tin pa loke ta Koninkrijksdag i lo mi sigui duna informashon den e siguiente oranan kon esaki tambe a bai.